base iti listaan tata iti Commission on Election ken babanti parang konformar ni Atty. Joel Ines election provincial election supervisor til Union kat awampay matap babi nag-withdraw iti si Usina Tibyang iti provincial office iti Commission on Election ken ora pa kaniti na dumadumang ili so kini Atty. Ines base iti report dagitay amamin nga election officers iti tunggal ili katawampay kanumat saber iti nag-withdraw nga kandidato takan kasabatan agpa substitute ngem siguro kini Atty. Ines nga handa nga pukawen iti posibilidad nga dan tumudan nagitag withdraw sakba iti naituring nga deadline nga November 15 2021 ngem as of tatangal daw katawampay mo iti nakapag awampay mo tinag-withdraw pasan garo iti panag-file iti certificate of candidacy iti biyang ti Commission on Election iti provincial office iti La Union kaya samatan iti dumadumang nga ili iti probinsya iti La Union iti sabali nga bangir iti panagresyom iti panagparesto dagiti kabarbaro nga butantes sa mabobserbaran iti Commission on Election nga pati pa dagitoy panagparesto kat simmardeng nga bombowa jari dagitay panagparesto dagiti kabarbaro nga abutantes sa kalbasan nga patungpal ken naprobaran iti deadline iti panagparesto ang inggan ti October 31 2021 kasi kon Atty. Ines nga baka dagitoy sampay nakapagparesto nga kabarbaro nga butantes ket orain dalat tamulan dayjay deadline nga October 31 santo mapanmulan naghidan nga agparesto kadagitoy na dumaduma nga opisina iti Commission on Election naman pa dito ano iti dumaduma nga ili iti probinsya ti La Union iti manglukat lang iti Sabado Bomojari baban ti panag-unop sabi sa may tuyang dati panagparesto kat tanlulan nga ili iti probinsya Bomojari pakalaman na to iti ili nga Balawan ili nga Kaba kasabutan ti Aringay dagito lang ti kitang malukat ti Sabado ta nailalawag ditoy nga iti panaglukat ta dagitoy opisina iti Comelec iti Sabado kat depende kano Bomojari dayjay sitwasyon iti tunggal ili ken nakasamutan na singasing gamin nga kadito talong ili ket masapimpintas no malukat da iti Sabado nga iso ti may patungpal data aging gana naglepas iti panagparestro kadagiti iti kabarbaro nga butantes inton October 31 2021 Bombo dali sa bansang radyo ng Pilipinas sa consistent number 1 sa La Union Basta Radyo Bombo